Bon, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Djila kanga mshaundro. Tsitamani ridje rifanye mna video mtiti. Hauka ngapvo zalawa nyumeni, randzi ngasina na ntsihu pvanu. Namna miye kaka ngamwishiya ndo kaka pvatsi mushkili ya hele dji. Kwa ngapvo zalawa nyumeni, ngapvo ndru, ngapvo zalawa nyumeni ukana ri Mhadi Shafiu nge traître. Ba haparisiwa ukana Mhadi Shafiu eka ngapvo wandru watsu mdjuwa, oyi mze wahatru Mbeni, mhuu watru. Pvoko nge iwonehana dina di harumwa ye mbwana inu ya Daula Hakimu. Iurenga mirongo mahalani hwindji wahe ye mbwana inu, République, mabundjilio ya sana ya saya. Mi, harumwa ye mbwana inu mwehenda na dishande pvo République. Donc, ntsudjuwa heli ilo structuré, ntsudjuwa wakantsi namnadje. Mi le funvu lahangu nikaurenga, eka ngapvo maandamano, mi henda République. Eka tsende usiku hata usiku, tsirenge mrongo, tsitekeleza fikira. Yo nde, wo ndo mtsango wahangu harumwa ye mbwana inu. Tsenda harumwa mbapvi za maandamano, wandru waka hwenda harumwa maandamano, ze marche. Esuku wandru waka hwenda ho ambassade, yaka urengwa mateka, tsende yapvo, sha tsundrwisa irengwa, mi tsika pvondze. Sha ngamzuru kenge pvala tsika tsi waswili mbese mi tsika, tsidjoka pvadzima no wandru wadjoka wandji. Wo ndo mtsango wahangu harumwa ye mbwana iyo. Sha pvo mbwana hangu harumwa ya Daula Hakimu djazia, ye mahiyo yayo, ne maandamano yayo, ne makalima ndrengao pvo République, sha mi yo mbwana nani sirandzi hale, yo handza Daula Haki. Mi tsudjo ndo ziredjeza, yo tsiandisa harumwa Facebook ya uhandziha. Ketsatso djiziya uka itwe Azali, uka eheli ye ntsi yatru yendo nayi ketsadjo andisa, kedjandisa wa Azali dju pvanu. Yandisa na ntsi hale. Epvo nge, mi ngami mwe wandru pvoko, hama ndanyi mzalwa Komori. Ntsi ila ngiyo harumwa ye damu yahatru. Ngaridjo hwenda hata Beshwa, ngaridjo hwenda hata Texas, rende hata Peru. Sha ye ntsi ila kayina paro harumwa ye damu yahatru. Epvo nge, ye matso yahatru tsodo angalia hula. Inga enda udja uka ngasina ze ndugu hula, hula ndiho razaliwa. Ngwe kano paro shinda riziye. Hwangalie namna ye ntsi ila yendao. Epvo nge izo ndrongoo nandisa randzi hale za hwandziha, nandze ziyo, nifanye video, raha Azali yedja waswili pvanu. Sha idja itsa inu, ndjo zadjiri, hadja ibize voti. Na mi ngamtsudjo desheleza wandru pvanu ukana, mimi ntsi harumwa parti ya siasa, ntsi harumwa kungumanyo la shisiasa, hauka ngamweshelea wakati ya hina rawaze wandru waka hundunga. Ngapvo wandru wendji, pvoko wandzi haziyo, ngapvo ma artiste, ngapvo romba wo ma intello, kudja weshika pvatsi wandru waishiya harumwa ze mbwana izo za nena rawaze. Ha, uka wamba wo piya sawa, kwatsu wandja harumwa ze mbwana izo. Mi ndja paro ndja harumwa kungumanyo la siasa. Sha wakati naona harumwa ena rawaze, wandru watsukandza wazingare za nvuu, wahibe voti, wambe unganyi, unganyi. Na pvo ngamtsudjo desheleza na pvanu, kana pvanga pvandru waka harumwa wandru wahe unganyi, unganyi, wa Mamadu, waka harumwa ezi. Wakati wa Ikililu, waka uritsesheya, wakati raka hamba na rawaze, na rawaze. Apvasa ngodjo waparisa waka, ngwaye wa harumwa ye mbwana inu yo kana ri Daula Haki, na pvo waka harumwa ena rawaze. Epvo nge iyo, inu wakati ridjo hundra. Shwa bahari wesheleza ukana pvanu, ye mbwana inu ngandzo ikena cohérence. Karina urate, ifo rwambiyo ukana pvanu mka hula juzi, mka uritsesheya. Mwelewa, mka uritsesheya wakati uka raka hamba na rawaze. Apvasa, mdja pvasa ngamwambao Daula Haki. Epvo nge wandru wawo ngatsudjo ndo weshelezisa. Pvo nge mi tsika harumwa ena rawaze, Azali mi tsi mdji, mi utsi nde mndru pvoko ye unamba habari. Kapvatsi hata mndru akapvo hali pvala kaunamba habari, harumwa wandru wahe na rawaze. Sha mi tsudjo djeza sheleza ukana pvanu, Raha pvo djadja mndru, uko nge ngudjo hundru aminifu wahatru, ho mlinda ngandzao ye daula hatru ike harumwa ndrongoo za haki, ndrongoo za sharia. Heni yahundra re mwi, re mwema, sha eka hahundru yahundre. Yatsuhundra yakubali uka hashindwa. Imwe kari wono widzi. Karino udjuwa riziye rambe karitsu zindjiya, ba wao piya sawa. Ngarilinda wadje mwema. Sha en attendant, na ulinda hata wadje mwema, ye mwi yahundra na nikwe haki yahe. Hauka izo ndizo wanantsi wakubaliana, ukao indru wandzo yake, yarenge usukani wahe ntsi. Epvo nge nde mana randji harumwa ena rawazi. Tsa inu zinu ziwaswili tsena, ula yarendeha raisi hena rawazi, hadja ngufanyo zila wizo, hadja ibi zenyi tsaguzi juzi, habadili sharia mshindzi, wandza ke apvo hata ntsudjuwa mahanda ipvi yadjoka urilisha, ridjodjuwa unafiya rireze fiya. Epvo nge horedjezo nakahamba ngapvo mze wahatru mhuu watru, Mumbeni. Mboko, iudja harumwa ze mbwana izo, mi mwona kado zindji. Mdru mwandza ankili, mboko mi humstehi, tsudji tsidja tsishiya agwa ye mvumbu harumwa video amba ukana ri ngudingo parwa ni Azali. Hari Azali hamba ukana ye mndru ko mtra mdjini harumwa ze ndrongoo za tsidjindri nini ndaye. Hende hata rakubali ukana kweli wandzishiana. Wandzishiana. Hama ndeheli nazindja harumwa ye page yangu. Pvanu, wanu tsi wandru wayili wandzo yezi wo wayili. Zinu tsi parti mbili zamba ngizo harumwa demokrasi zandzo yezi. Sha pvanu wandru walo harumwa ye mbwana yinu waishiliana ukana ngwawanao na katili. Wamba hauwa wandru, hafungu wandru katsu wahukumu, wabwihanyo ngo tsi ngorengwa utrilwa ho magobani. Ewana. Harenge ntsi hatru shigozi sa nvu, apvo rikubali ukana, apvo rikubali ukana, ewa ni cadre ndo image, samahani. Apvo rikubali ukana, woyi mndru yarenge ntsi haigozi sha nvu, uri apvo harirende ma esclave, harendi warumwa, ka mndru mwa umndru yazingarwa za nvu yarumwa, yeka hara ya ubihwa, apvo harirende warumwa, harenge ntsi hatru harende uka ishila ite ya shahahi, ngufanyo izo andzao. Epvo nge pvanu karitsi harumwa mbwana ya siasa ya makungumanyo mayili, hau mararu, hau mane, wawaniao entsi. Wahundre warume entsi, hau warumishe entsi, hau ka mu préféré kalima urumishiha entsi. Sha rikubaliana ukana, woyi mndru yadja yarenga entsi, haigozi sha nvu, urirumo hama yentsi hatru shinu ite ya shahahi. Katili ya uwa wandru, hauka ramba hauwa wandru. Hauka hata pvasa katsudjuwa wauwa, katsufanya namna yo djuwa, endo pveya wauwa, eza bari ndini waulwaya. Ngapvo wandru wafungwa hata pvasa, Sambi, Salami, na wasa, na wasa, mndru na ya wandze, mndru atsi wandze. Welewa, mi Sambi tsi de kino wandru pvoko unihafilisha. Salami mi tsi mdji. Ono, mndru na wandze, atsi wandze. Elewana? Kuno udjo wona mwanadamu yarengwa za nvu, yafungwa, yatsuhukumulwa ngasina maha mili, ya kamili. Watsodawa, yatsorengwa yavuruzwa mahala djau. Eka we mwanadamu ngodjo lazimu utabihe roho, be ikwe mndru ola, hukubali uka hafanya makosa mendji, ba hidjo kiri ka pvanu hata zinu yambilwa uka hazifanya zinu kweli hazifanya. Hidjo kiri uka kweli pvanu ye haibi mali zaheze passeport zinu. Ko mndru djuwo. Pvanu hidjo kiri. Hama djapvo siku tsi zamba apvo na ka république, tsamba pvanu we ntsu karitsutsaha uka yatsofungulwa. Basi karitsutsaha fungulwa. Mwamba hahibi, karitsutsaha fungulwa, mi tsi partisan wa Sambi. Na djambo kana fungulwa. Wetsi Mandela. Kadjamba yafungulwa, ngarandzo yahukumulwa. Haka kena ukiri, wo kutsadjo kiri, utsodjo urengo hanyu, wambo ka uhibi, ok, mi ndjahiba. Na mnipvehe mwende mwaonese, uka nyi nde mwanifunga, mwonese uka tsihibi. Sha mtsidje mnirenge munitsaru mwa ho magobani mtswani hantsa wama, hama mbuzi bahi kamtsuni hukumu. Epvo nge, eka u mwanadamu mwandza empathie, nga obligé wambo kana ha, be shikandja ka mwandze mroyi, inu tsi haki, c'est pas normal. Donc, rikubali ukana, oyi mndru dictateur. Oyi mndru dictateur. Epvo nge ka hukubali uka oyi mndru dictateur, neke ha huka klasi ndzima, ndawe na huka msomo klasi ndzima ndawe naye. Reka uparo ka mwandzani wahe. Reka mparo la maele pvadzima. Reka mparo do kantsi pvadzima djumwani. Reka uparo mloleya. Au hauloleya. Reka nyibeya. Kena ukiri mndru tso ipvo ko kamtsushinda na fikira za siasa bahi. Au kama ntsisha wandru tsa wanu wambo kana hayi. Epvanu mwamba ngamwanao na dictature. Ngamwanao ne nze igozesa nvu, ngamtsaho mdje mfanye igozesa nvu pvanyu, mzingare wandru watsi ndo rongoza wandru. Ah, ah, dja. Ende zila namba usiku tsiona zamba pvanu, wandru wambo kana. Ah, ah. Ye opposition, ne zi pvanu karitsa, amtsudjo dozere dje karitsa bwana ya opposition na ezi. Narikubaliane, la sémantique est importante. E makalima yo muhimu. E makalima yo muhimu. Welewa? Comme dirait Sartre, pour changer les choses, des fois, il faut savoir changer les mots. Ono. Donc, e makalima yo muhimu, zo tsizifanya video siku tsiyo tsizamba pvanu. Epvo nge, na mro harumwa e piège ndo amlokana, e opposition, odja, opposition, odja, mi ntsi harumwa opposition. Mi ntsi mimi, ngapvo wendji walo pvanu kwatsi harumwa opposition. Opposition yo parti yandzo ezi. Yo wanu na parti ilo harumwa e pouvoir. Mi ntsi harumwa opposition. Epvo nge mndru atsidja nivumbula bilan za pare zatrilwa. Mndru atsidja nivumbula nyumba za kurwabwe zawahwa, na lopitali idjoka wahwa, na tsidji hindri, na tsidji hindri, karitsi iho, karitsi harumwa bilan, kwa izo zovumbulwa harumwa opposition, na wandru wala harumwa ezi, wandru wandzo harumwa ezi, wala wambo karifanja, rifanja, ah, ah. Ramba, mhibi, voti, mrenge ntsi, he gozi sha nvu. Yapvo na mtre pare, mtre autoroute, mfanye nyumba na tsidji hindri, izo kazitsina tafsiri. Izo kazitsina tafsiri hatru dju. Kazitsina tafsiri. Epvo nge, mndru djoyi, mwadja mbo kana, ye dictateur. Kena ukiri, udambo kana hayi, pvanu ngaridjo hushiliza, pvanu ngaridjo ke, rike ma opposants politiques, ridorongozana. Ah, ah. Wotsi Hollande na Sarkozy, na hata wao. Wewe ni hangu warengo kafe pvadzima, e peuple tsidjamba yashi, wala ndo wa monda, wala ndo wadzima. Wele, fatsuze mndru wambo kana wo ikatili, dictateur, ngu todamu, hafungu wandru bure. Hein? Halafu, udo, halafu ngapvo wandru walo choqués, nda wala wawanawe, daula haki, wahausiu, nda weshiyo kana. Ngudungo pveshana wana message, wadungo andzishiana, ndena wola katili ya mvumbu wao hina usiku, République. Avec tout le respect que je dois à Monsieur Chafion. Welewa? Epvo nge pvanu, wandru wambao kana, hayi, wala wandru wa daula haki ngwadingo wambo kana, ngwandzo wafanye dictature, dje dictature wa wanoni yo. Kwatsutsaha mndru arongoze mndru. Kwatsutsaha mndru arongoze mndru. Non, non. Nari nuance ze ndrongoo. Welewa? Nari nuance ze ndrongoo. Uitsi Said Ali Kemali, uhadisi na mndru djaye. Hau uitsi Taki, uhadisi na Said Ali Kemali. Ono, tsi djao. Woyi Mobutu. Welewa? Woyi Mobutu. Wola ya wa Lumumba. Halafu imagine nge pvala renge Lumumba mtra prison. Halafu Mobutu, ayi Lumumba ngudo djefanya manifestation. Na pvala ri ngadunga mbilo kana Lumumba ngunu ngopvesha Mobutu wana texto we hadisi. Nkerazi. Nkerazi. Na pvanu izo pia, yo itsi mna ndrongo isolée, inu problème na ya mbarandzi hale, na za mbarandzi hale, ngamina peut-être, ngamina video mbese za timizi ntsanu, hadisi ndiyo. Hadisi ndiyo. Komori, on a, ngamdjoruma makalima shizungu, ngamdjonisamihi. On a trop de légèreté. On a trop de légèreté. On est trop léger dans nos convictions. Mwelewa? Heni mba ndrongo si tsotseha. Hata wala wabari wasomo kangwangalio Facebook, wadja ngwafanywa na débat, na commentaire. Hayi bo mwana, bo mon frère. Hayi sha pvanu wetso Zimbabwe, bo mon frère, kwishiya. Hayi, wahadisi. Na mdru angaliya wandru tsala wambwa wasomo. Mwelewa? Harima intello ka wadja ngwahadisiyo Facebook, mdru angaliya ze commentaire, harima ze débat. Ils sont jamais sérieux dans les débats. C'est toujours le concours à la petite blague. Voilà. Donc, ngono, ngapvo tsoyamba, on n'arrive pas à me suivre. Je suis désolé, mais je crois qu'il y a d'autres qui me suivent. Il faut que tu fasses l'effort de faire la connexion dans les idées. Je suis désolé. Donc, kena ukiri, yo, je veux dire, yo, ndini, yo mazoea hatru, wana, le concours à la petite blague, on n'est jamais sérieux. Donc, on n'est jamais convaincu de ce qu'on fait. Mwelewa? Ngodjo djuwa udje udénoncer mndru usoutenir dictature. Halafu ntsu apvili mparisane mwende mwarenge café hula, mrenge mafoto langa tanga bo video tsiyo na ifanya usiku iyo. Mwelewa? Video na ifanya usiku iyo na bo kanga bo wandru wawaniyao. Wandru waka wafungwa Komori. Wadja wakaulola. Halafu wandru wawalalika wandru wala wakau wasaidiyo wandru wawafungao hata wadofanya ze blague Facebook na hindri ni, halafu tsi waono wafanya selfie dao nawo. Epvala ila démocratie. Epvala ila tolérance, epvala ingo toléré, inu tolérance harumwa wedzi na warwahitswa, na dictature. Epvala yo tolérance, yo, yapvo ustaarabu hindri. Halafu, hayi, ngudjo sha mndru, juzi tsifanya statut. Tsi tsikamba hindri. Ila mbwa, yamba hindri. Voilà. Nde ila ya Swadiki. Mwana wa Swadiki. Uko arenge mafanya mbabahe, ma intolérant, ma wahabiti. Uko kwandza, kwatsutsaha mwanamshe, kwatsutsaha uishe papu. Je veux dire, dawala he statut yahe wa Swadiki yaka uvumbwa Faiza. Bari Faiza ha partager makalima hambwa ni papu kapvanu mndru djo ka mwanadamu be kwa yetsi silamu kadjarale shahada. On peut être une bonne personne sans être croyant. Ewe nge wo ngwandzo rambe Sœur Colette lafa havalu, izo afanya Komori pia, lafa havalu ba kadjarale shahada. Mandela lafa havalu ba kadjarale shahada. Hein? Luther King ye fa havalu ba kadjarale shahada. Na wendji na wendji wafanya ndrongo ndjema risambuka wandru wema ba kwadjarale shahada. Bon. Tsandza statut tsika udéfendre, ndjaka udéfendre Faiza, tsika udéfendre fikira. Nambukana, karina udjo uhantsi, wandru wadodja welapiza wandru, hau wakafirishe wandru. Bari mndru amba izo epapu ya hamba balo lenge, hamba haki. Hau hamba ndrongo ndjema. Mwelewa? Halafu, ngapvo mndru yadjarambiwa kana, hayi, ipva ngamtsutsaha wandru wadofanya ze débat. Pvanu, ngamtsungandza wandru watsike débat. C'est ça le débat. C'est ça le débat. Yapvo ngari échanger, oh, c'est le débat démocratique. Non. C'est pas parce que mwishiya harumwa télé, ukapva débat démocratique. Hein? Wandru ndo hadisi, wandru, wa débattre démocratiquement, parce que même si on n'est pas d'accord. Ikapvo ngamdjo hamba kanga, ah, pvanu ngudjo djambo kao, waduo nukanayi, waduo nukanayi. Hein? O, wazungu kwa yele. Hein? O waduo kwana nkili. Halafu wangu djo kubali ukana, mais c'est démocratique, on échange. C'est son idée, quoi. Voilà. Il pense que les Noirs sont bêtes. Ben, laisse-le le dire. On est dans le débat démocratique. Kerad. Ati djizo msoma dahupvi. Ye débat démocratique, mbe yapvo kari, hini ndrongo zo tsi hangwa, izo tsi ndi zambwao débat démocratique. Epvo nge hore djizo na kambo mwandoni. Pvanu yo tsi débat démocratique, kango donda we hadisi da una mndru, woko katsustehi sharia, katsustehi ze liberté, katsustehi heni ndrongo ngu wandru hifa, halafu ndo mbe kango hadisi da una yo, mbe kana yo débat démocratique. Non. Il faut, nge lazimu wandru, il faut revoir certaines notions. Parce que pvanu problème ya Komori, hini mna ringu tsukwenda likoli, c'est bien. Mdjilando nde likoli yontsi pia. Sha nga pvanu, zitsompa wala o likoli. Wende, ari wapashiya magarando nkado mbili waredjeyi. Watsha wabe, ba, ngapvo tsona na mwana juzi ya kaurongoa Facebook, amba kana mwanamshe yadjipvishiya ndro, yadjirengeza ndro, yapvishiya ndro, we kado ariselewa, mamdjo ka wandru waselewao, waviolewao, wandru pvoko kwatsudjistiri, kwatsupvishiya ndro, halafu mndru djuwo, arinde na débat bina, halafu wanu ngwa débat ude, ude bwana uwo. Barende likoli hapashiya, garando ntswa nkado mbili hende, tsidjida huka soma, halafu atsha pvangu, haripvalela débat démocratique. Wana zidjomba wa. Halafu ndo amba ri, c'est le débat démocratique. Mais ferme ta gueule. Ferme ta gueule. C'est pas ça qu'on appelle débat démocratique. C'est pas ça. C'est pas mélanger le chou et le je ne sais quoi, ou kabo, yo débat démocratique. Amkeradi. Amkeradi, ben, il faut revoir certaines notions. Welewa. Voilà. Halafu hatru, on prend tout à la légère. On prend tout à la légère. Voilà. On prend tout à la légère. Ngamshindano mi nawe, ngo soutenir dictature, sha mdru djani hadisi mi nawe ndela range, hayi, ba kusana sibola mndru rasoma pvadzima, raka ndele be, arika likoli pvadzima, arisomo, rika venir pvadzima, ola mndru mrani. Mais oui. Salut, salut. Kutsundrongoza, oui. Je parle pas aux gens qui supportent la dictature. Tu soutiens des meurtriers, tu soutiens des gens, des liberticides. Tu soutiens des, comment dire, des voleurs d'élections. Et tu sais que j'ai raison, tu les soutiens, je n'ai pas à te parler. Voilà. Tsina udja kantsi mi nawe, katsina ushinda ni ubadili, tsina udja kantsi mi nawe, rere ngamna vera. Keradi. Non. Les gens ne sont pas sérieux. Namtso, izo namba mwandoni. Namtsoangalia. Namtsoangalia, harumwa ze débat mwona o Facebook. Wandru wamba wasomo. Mon frère, le frérisme, le yamba le frérisme, kangwadjibu, voilà. Mon frère, kwishiya, frère, frère, j'ai envie de te dire frère, je suis pas ton frère. Dis ce que tu penses et puis c'est tout. Welewa, mon frère, frère. Hayi, bo mwana, kwishiya, hayi, kwishiya mwandza. Hayi, ritsimana siasa, ritsimana siasa bure. Kudjandara ngamna, je ritsidjerimana siasa. Ani, kapvatsi mndru amini zo afanyao. Kapvatsi mndru amini zo afanyao. Ngapvo mwandzani tsamba Hassani Hamadi, SMS, na wala pia. Ok, ngamdjudjibu le swala ilo bo Amiri Madi, mi tsilidjibu. Omwandoni, wandru wala mbukana, yepvanu ngamtsaho mwane, ngamwandzo daula haki na pvo harumwa maandamano yahanyu. Hassani Hamadi ngudjo yapvo. SMS ngudjo yapvo. Larifu la ya dafi nguze ndini ngudjo yapvo. Yapvo ngamwanao daula haki. Mi, le djawabu lahangu, lo dzima. Ko mndru djo niona harumwa foto, au harumwa video, tsinikao wandru wawo mhono République. Hata eka ngwapviro bavuni, mutawa, pvwatsidjoka foto, tsihone haminao, hau wadja pvala waniko mhono. C'est clair et net. République ila ya ndo, ila place ya Farantsa. Eka wadja wamba Azali ye dictateur, yo ngiyo hama Hitler hamba ye bahari yo ya bile. Yapvo mdjo badile mnambe ya izo ndrabo ba Hitler nde yazamba. Eka Hitler hamba Azali ye dictateur, yo kweli. Eka Hitler hamba ye bahari yo, le bingu lo la bile, izo kweli. Hassani Hamadi hadja pvo République, hamba Azali ye dictateur. Ha, fi amanillah. Sha utsidje, non, non. E ngupviro pvanu, tsitawa. Tsitawa. Sha leo Hassani Hamadi katsi harumwa yezi. Wotsi ndo ni mwanya, wotsi nde ya uwo wandru, ya fungo wandru, ya watrao prison. Ya wapveho magobani. Hassani Hamadi tsi nde ya hiba ze voti. Koni mese hahibi ho gouvernorat ihu Mngu udjadjela wakati wo, wadjo wakati djo wandru wanu wadjo ko riwapvitse harumwa mahakama, heni mndru ya tola. Ini mbe ndo hiba. D'ailleurs, ngam profite. Mtsidjo djipvanga rifanya dja Burkina Faso. Wakati wafanya révolution. Ngudjedjela zidje. Ngofanyo hazi ngohundro zihuu mengo mitsanu halafu ruone na nyumba ndraru. Ezi nuhuzu ndo ndahu. Zo nyumba zinu. Donc, yo hata karitsina besoin ya unda ratafiti na tsidji hindri. Ngaridjuwa mshahara haho huwa ha nyumba ntsanu. Ezi nuhuzi huwa hadje. Na mshahara wa robo mbili. Ngudjedjela riwaswili yapvo. Sha avant waswili yapvo, Hassani Hamadi tsi ndo ulo harumwa yezi. Wotsi ndo ramba ye dictateur raha. Wo hahibi ngudjedje, hahibi, ntsudjuwa ka hahibi. Ngudjo anda wangaliya. Ngamwambo hahibi kadjafanya no. Ngapvadjodjo wakati mbese ngamwombo Mungu. Sha pvanu pvasa, e dictature ngiyo na Azali. Donc, amwando République, la rifungu djo yapvo, ridja, na tsidji ndopvi na ndopvi, mi waona, we pvira, mupvira hula. Mwelewa? Ehe, yapvo yo ngedjo ka utsongezo kana, ye mbwana ya hatru yo ya ndrabo. Bari la rifumu, hapviri République. Yo ngedjo ka ya ndrabo, eka nge mbwana inu ikiri, ye mze oya si pvontsi, wanu waka wenda ze mbio hunu wahe daula haki, waka izo ndizo nahamba. Inge pvanu mndru oyi hasi pvontsi tsi ke pvanu zinu mbio za bure, sha pvanu nga wandru wadjo ka udjipréparer, ukana, il faut prendre place au débat après ça. Sha nge pvanu oya si pvontsi, halafu wandru wanu ya mwe daula haki inu, wadja wamba, ah, natrende ze larifu. Ah, natrende ze Hassani Hamadi. Ah, natrende ze, djwamba, izo ndrabo. Non. Pour l'instant, ngwadjao, wamba ngwa manifesteo, ils jouent leur jeu politique, parce que wandzo wadjipositionner, kuna udjo wempêcher, c'est des politiciens. Ngudjedjela wakati rwa habe, bahatishe pvao, riwagamate pvao. Sha pvasa, e dictature ngiyo na Azali. Voilà, yo, odjibu le suala ilo lo kana ri Hassani Hamadi na tsidji ndopvi ngwadjo yapvo. C'est clair et net. Wanka pvatsi za utawa, izo wandru wamba, tsidji na rini. Pvanu, e masuala ya poser wawo, yo ngawona réponse ntuntu, facile, c'est clair et net. C'est clair et net. Donc, hautimizi, sudjo ka wale. Zo niza kandza ndedje ipvanu, nambe, ukana, pvanu mze hadisi ya mhadi Shafi winu. Inu hadisi pvoko ngere mauze Wakomori wendji. Waka si kasina ndrongo, si karina ndrongo rizirengao za msinadi. Mimi udjula ni wendji, wandzani wangu, ngapvo wandru wambo kana, tu es trop radical. Mi radical. Ngamdjo wambia hata ngapvo wandru wendji pvoko ngwao République, kawa mrengo mrengo, udangale, ewe ngudjo kamba dje leo. Ewe ngudjo koramba dje, ah, il est radical, oui, kana compromis, tsidjenda hindri. Non. Tanga wandzani wangu bese, wandru raka ushilana, basi mese kwatsu nirongoza. Kwatsu nirongoza. Ah, kapvatsi mushkil. Elewa? Mais mimi, izo nifanyao ngamzamini. Ngono? Mi tsidjo enda harumwa ye mabundjilio ya daula haki, ntsudjo heli walo structuré, sha mi ngamdjwelewa uka wandru wakada wona mndru, henu usiku waonana nao, wefanya mabundjilio. Welewa? We programme kadha, wenda mbio hinu siku masihu mtsana. Eka wandru wao ngwaminiyo, ka pvanu kweli hama ndami, kwa ngwawanao na mndru yarenge ntsi hatru mateka. Wadja washoka ngapvo mndru udingopve hana texto. Dena le katili la Bokari ye katili. Hey. Yapvo ngamdza wambe hindri. Ngamwandzo wamwambiye kana, ilo ndele beya, wandru wakabeya pvadzima, wakaenda likoli pvadzima. Hi bo, bo, bo. Ndapvala pvwa Barwani, ze bêtises nazo ka sérieux ça. Ze bêtises nazo ka sérieux. Eh? Ze bêtises nazo ka sérieux. Ngwelewa. Non. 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 Epvo nge, après, est-ce que décision warenga, wamtowe, hau wambe kutsi harumwa indi na pvasa, ntsudjuwa ka iyo c'est la meilleure décision. Franchement, je ne sais pas, ka iyo nde, ntsudjuwa ka iyo nde meilleure décision, ka iyo nde lazimu wafanye, sha ho ka wahausibu, wambe kwadjadjibiwa, yo normal. C'est normal. Wewe hata kanga udena mwandzani waho. Hukana copine. Hukana mdrumshe. Mana. Halafu mwandzani wangu ngo nisho kare ngudungo hadisi dene copine wahaho. Wewe ula ex wahaho, utsodjuwa hausiu. Hawe mdrumshe waho, ah, non, j'ai des nouvelles d'elle, hein. Ou j'ai des nouvelles de lui. On se parle. Il va bien, elle va bien. Non. Na pvalo ola mba c'est ton meilleur ami, un ami de combat. À la fois, djangu tsungo hadisi dene, ah, mais écoute, je l'ai connue, elle est bien, mais qu'est-ce que j'en ai rien à foutre ? Tu lui parles pas. Voilà, mais c'est tout. Ouais. Yo na tsuhamba, yo ne mbidi yo patsuze ndrongo za mbwana, za haki, bwana za liberté, za démocratie, na ze gozi shamvu. Ouais. Hafu dju nambe kanga keze pvadzima ngari wanao ne ezi yo. Ulembe kanga udingo be hana texto mbeshe amwe hadisi, zindi, nisha wo wala texto, si mitso mwambiye tso nusaka nga mi mnono, handjilo utangani. Hein? Hein? Huni tsindi ni ba. Hayi. Non, c'est pas comme ça. Epvo nge, je dis ça quand je les vannes, il faut un peu de cohérence. Hein? Donc, chez eux, il faut un peu de cohérence. Hein? Il faut être cohérent. On peut pas combattre, on peut pas se dire dans un mouvement qui combat une dictature sanguinaire, parce que c'est comme ça que nous la qualifions. On n'a jamais dit que on voulait conquérir le pouvoir. On n'est pas dans un débat de conquête du pouvoir dans une démocratie. On n'est pas dans une lutte de parti politique pour prendre le pouvoir. Nous sommes dans une lutte pour la liberté. Ok ? Nous sommes dans une lutte pour la liberté. Et puis, nous ne sommes pas dans une négociation avec l'ennemi comme si on n'est pas comme à l'époque de Mandela qui, par l'entremise de certains, s'est mis en négociation avec le régime de l'apartheid, avec de Klerk. Non. C'était pas dans ce contexte. Donc, quand tu combats une dictature que tu qualifies de sanguinaire, de liberticide, avec des confrères de combat, tu peux pas te permettre, au nom de je ne sais quelle camaraderie ancienne, ou de je ne sais quelle amitié ancienne, ou de je ne sais quel contexte, te permettre d'envoyer, d'échanger des textos avec l'ennemi désigné. C'est pas logique. Et la même chose, je l'ai eu, parce que je vous ai dit que c'est ça le problème chez nous. On a un problème de sérieux. On prend tout à la légère. Moi, c'est pas la première fois que je m'inscris dans ce combat de démocratie et de lutte pour que notre pays s'en sorte. J'étais dans un mouvement qui s'appelait Rilamuha. C'est un mouvement qui a précédé tous ces mouvements-là. Un mouvement qui s'appelle Rilamuha. On se pointait dans les meetings des hommes politiques qui arrivaient ici avec l'argent public pour je ne sais quel meeting, alors que la diaspora jusqu'à aujourd'hui ne vote pas. Donc on comprend pas pourquoi toutes ces délégations prennent des avions avec l'argent public pour venir faire des meetings ici. On se pointait dans leurs meetings, on brandissait des feuilles A4 avec des messages du type sans électricité ni eau, y a pas de développement, des petits messages comme ça. Mais je me suis pris la tête ensuite dans le groupe qui était constitué des gens qui allaient dans ces manifs. Pourquoi ? Parce qu'on a découvert une photo, quelques jours après s'être présenté dans un de ces meetings-là, une photo, et c'était pas une photo cachée. Le type a pris la photo avec un de ses leaders, une photo sur laquelle il déjeunait avec le monsieur. Avec Msaidié en l'occurrence. Et il voulait qu'on soit crédible. Mais c'est pas possible. Je me suis pris la tête avec lui. On s'est vraiment pris la tête. Jusqu'à ce que ça ait été l'origine de l'éclatement de la chose. Pourquoi ? Parce que c'est pas possible, je ne peux pas laisser passer. Et c'est ça le problème, c'est qu'on mélange les genres avec des notions qui ne sont pas maîtrisées de démocratie et de débat. C'est pas ça, le débat, c'est pas ça. C'est pas ça qu'on appelle débat démocratique. C'est pas ça. Le débat démocratique, c'est entre des personnes qui respectent d'abord la liberté, le droit, ok, le résultat des urnes. Vous pouvez débattre sur des idées économiques, politiques, sur l'avenir du pays. Vous pouvez débattre, vous pouvez même peut-être prendre un verre. Pourquoi pas ? Tu peux épouser une femme qui est de gauche et toi de droite. Ça ne va pas vous empêcher de faire l'amour le soir. Ou le matin d'ailleurs. Ça vous empêche pas de faire l'amour. Il peut voter communiste et toi voter dedans, et toi voter Alain Juppé ou je ne sais qui. Moi, non. Mais on n'est pas là-dedans. On est dans une lutte contre une dictature. Donc, quand vous vous inscrivez dans une telle lutte, mais il n'y a pas de camaraderie. Il n'y a pas de camaraderie. Et ça s'inscrit, comme je disais, dans la légèreté des convictions des Comoriens. Ce que j'appelle le frérisme. Alors, un texto pour annoncer la mort de leur père, je ne comprends pas pourquoi vous dramatisez les choses. Oui, même un texto pour annoncer, t'as pas besoin d'annoncer la mort de ton père à un dictateur. On s'en fout. Il y a d'autres personnes à qui tu dois annoncer la mort. Il y a assez de monde à Mbeni, assez de monde à Mitsudje pour leur annoncer la mort. Non. Non. Moi, je respecte beaucoup, moi, Mohamed Chafiou, c'est un aîné que je respecte beaucoup. Mais sur ce point-là, je suis entièrement d'accord avec les gens de Daoula Haki qui ont été déçus. Alors, je ne sais pas si la décision qu'ils ont prise était la bonne. Je ne sais pas comment j'aurais réagi. Est-ce que je l'aurais convoqué ? On serait débattu, on serait cogné, mais peut-être on lui aurait dit, c'est la dernière fois, tu fais plus ça. Ou je ne sais quoi. Mais je peux comprendre leur déception. C'est normal. Il faut un peu de cohérence, quoi. Voilà, annoncer la mort de quelqu'un qui veut ta mort. Voilà. Donc voilà ce que je voulais vous proposer comme petite vidéo ce soir. Je veux pas vous retenir longtemps. Dieu vous garde et très bonne soirée. Salut, à la prochaine, Inch'Allah.